Curuang Laimi pawl in himi Kawl unau pawl in federal tluang zet in pe ding ti kha ruat duh hlah uh. One command nan ti. Up and up, down nan ti. Cuihsin all inclusive kan duh lo nan ti. Cumi nan remran hlah lo cu federal mu nan feh thei lo, federal kha si thei lo. Leilung tlun mi hmuahhmuah kha sut ho la, constitution a thiam mi pawl hmuahhmuah kha sut ho la, a ngah lo. Tuah kan rem aw ding nan ti mi tla hi cumi an sawh hmaisak lo ahcun rem awk thei lo ko. Kan Lai upa pawl, CNF upa pawl tla kha tu hi a sawh nan tum kurh ko roi kha nan tuah ro kha. Cumi an rem hmaisak lo le nan rem kha le laka si maw? Nan rem awk nan tuah mi an lo bum men si ko. Communist vekin mi bum an hmang tuk kha, voi khat in bum zo kan nan nek nek zo kha. Curuangah CNF pawl kha nan rin lo ding. Nanmah te ti ṭhup ṭho in neh dingin le cak dingin nan zuam a ṭul si ti kha ka run forh duh i, cumi CB nan cah lawngah Zinbawng dan in CNF thaw, CNO le CC thawn feh tlang i Laitlang thu kha kan rel thei ding i, cumi kha ral lai thu si. Ral ṭheh hnu sawh ahcun luṭhu khu si le nan hril, kan hril ding anmah in luṭhu khu si le nan rel i, tui CNF pawl i an feh dan cun ziang ti hman hin Laimi zohman kan duh lo ding, anmah Hakha pawl hman an duh lo ding. Curuangah himi hi ka hmuh dan vek ka rel si le Laimi kom aw lo cun CNF lawng in CC lawng ziang man ti khuasuak lo ding. Cun CB khal in tui nan policy kha kan lo pom thei, an lo pom thei dah lo ding. Pakhat te ka run lo sut bet lawlaw ding i ti, U Thangte pa, ziang si ti le tu Kawlrampi huap ihsin le Chin ram sung a khala si seh ti kan dothlennak ah hin ziang ka ti nang a cozah bik hruaitu bik pakhat le maw kan ti nang maw pawlkom pakhat hnuai ah hin feh tel lo in khi ziang ka ti nang kan ummi hi na ruat tikah khin tahṭhimnak a cozah pi nei lo in tu Laitlang ah si hman ah hin tu hman ah hin CBCC tiin kan um. Cun Kawlrawn lam kan vong thleng ah khin Phakapa, NUGA a te phunphun, cun KIA lam ah va sisehla a dang an um, cun Yakhaing lam ah sisehla AA tiin ziang ka ti nang pawlkompi hruaitu one command i feh lo in kanmah le state pakhat cio ah khin a cozah mah te din awk rero kan tam tuk mi hi, himi na hmuh dan te khi in run hlawm aw la, cu ṭhe in nangmah nih cumi in hlawm ṭhe ve tein mipi hnenah khin maw cah na duh mi kha nangmah nih in run cah sak ci. Cu kan tik. Himi ah cun kei cu ka thin a bang zet ringring i Lairam hrang khalah sehla Kawlram pumpi hrangah NUG pawl hi khi tu cu kan thleng aw ding i thleng awk tla cun constitution tla thar kan suai ding tiah an rel rel tlai tuk zo tu hi maw? An thawh pek i si tuah ding si. Kawlram pumpi ṭhokhan hmuh rori lu ṭhu ṭhokhan hmuh kan ram pakhat neh dingah le ralkap cozah neh thei dingah cun a ṭulmi thu pathum a um i cumi cu lu ṭhu ṭhokhan hmuh ngah ding. Cuihsin nemi nei ding. Cuihsin ralkap sungsin defection timi kupiang hmuh, battalion, battalion i kupiang hmuh kha a um a ṭul. Cumi lawngah ralkap cozah hi neh theih ti si maw? Tuah lu ṭhu ṭhokhan hmuh kan nei zo, nenamik kan nei zo nain defection a um thei lo. Ziangte ralkap sung lakah hin khuai awk hi har tuk. Leilung tlun i ralkap khuai thei dingah cun anmah i ralkap sung i an kuai awk lawnglawng ah khuai theih ti si. Leilung tlun pumpi maw mu si cumi cu. Curuangah anmah i sung i si an kuai lai hlan lo kha ralkap cozah hi kan neh thei ding kha har zet. Curuangah cumi neh thei ding i tawlrelnak dingah cun NUG pawl in rak ti sual zo i tlangpar mi pawl khan ron lo. Cun anmah khan anmah ten feh cun NLD pawl khal in kanmah te kan din ding, tlangpar mi pawl kan ro ron lo ding an ti. U Myo Ngun, Pyo i si khun si tu in a sim zo hmasa bik ah. Cuihsin Mungzua Aung Sin in Pianchiai Vuan Ṭhanai in a sim sal voi hnihnak. A voi thumnak Mandalay Taing Wei Chuk Daw Aung San Suu Kyi sangtuan hotu du ka ṭha pa in a sim lala tikah cun Kawl thinlung ah khan himi Taingyintha pawl thawi kom awk ding kha a um lo lawlaw. Cumi a um lonak thu hi hinah hin ka vun, tuizan ah ka vun rel lo, tlang lawlaw ding. Takhin Kudaw hmai in a rak zirhmi si. Kawl pawl, Kawl upa hmuahhmuah. Ṭong khalah Taingyintha ṭong kha nan Kawl ṭong nan influence thluh ding. Ca khalah Kawl ca lawng nan zirh ding. Cule pine nan pek khal a si le cu a duin tayuk ahcun unitary governance si ding. A tun taran lawngah federal governance si ding. Cumi kha Thakin Kurain mi rak mi zirhmi si. Curuangah Daw Aung San Suu in amah kuṭa in ṭong lo nain an hotu bik NLD hotu bik pathum in an ṭong. Curuangah NLD pawl, tui NLD pawl tla kha NLD, NLD tiah kan Laimi pawl tla kha au tuk nawn lo. An mu ah khan federal mu um lo. An tuah ding si, um le anmah si, a din thok i, tui cuzah khan an mai phuaimi tluk si cu. Curuangah khan Kawl thinlung hrimhrim ah hin luatlat zetmi federal kha in pe dah lo ding. A duin tayuk ahcun unitary ringring si ding. Cumi cu political science kha thlaruk ka zir i Mingaladung Institute of Political Science timi tlawngpi ah thlaruk ka zir, thla sarih vei thawn. Siman khan khuai kan zir tik in zirhmi cu ziangtik hmanah federal kan lo pek khal a si le cu a duin tayuk cu unitary si ding. Himi cu Kawl hmuahhmuah i kan pommi si timi in zirh. Kedan an si ruangah kan thuthuk pan lo zirh in ti in zirhmi si maw? Curuangah himi hi a thupi zet. Curuangah Laimi pawl in himi Kawl unau pawl in federal tluang zet in pe ding ti kha ruat duh hlah uh. Curuangah federal hnak i a sin mane taw, Zakhain pawl i confederation hnak a sin mane taw timi kha run. Confederation le federal timi cu a tanawkmi cu leilung tlunah nan zohṭhim ding ka run rel duhmi cu Bhutan si, India ramah Bhutan a um. Nayanchia i vuanzi le Kakuayi vuanzi cu India su zan lak hi. Culo hmuahhmuah cu anmah ten tuah. Satai cinan man i harsa nan kan la thei ding an ti parliament in an sungphiat i tu cu satai cinan man an la. Cu hin Canada ramah Quebec timi khuaiṭhuat an tum i khuaiṭhuat lo ding cu a khuanzi an pek ve. Cumi cu federal ngaingai confederation kan ti ding, federal hnak i sang deuh maw? Cumi confederation kha kan hman ṭul, kan Laimi upa pawl cumi kha nan hman i nan tuah ṭul. Tu CNF pawl tla kha nan mai ukchuk ding kha ruat lo. Laimi kha Laimi, Lai zate tel i kan ukchuk ding si, kan tuah leh ding mi si. Cutikah nanmah riangri tla tel thei lo nan um tu vek hi nan feh si le. Curuangah Laimi zate in kan tuah ṭul i hnget zetin constitution kha. Tui nan constitution vek a si le cu kan dung khalah khan kha CNF upa pawl thawn meeting kan nei i kan suinui ah ka suinui zo. Kawl a cu zah i a duin tazuk ahcun federal unity, a tin taran lawngah confederation ti vek tlan nan constitution hi a cang si ke ziangahtile one command nan ti, up, up, down nan ti. Cuihsin all inclusive kan duh lo nan ti. Cumi nan remran la lo cu federal mu nan feh thei lo, federal kha si thei lo. Leilung tlun mi hmuahhmuah kha su to la, constitution a thiammi pawl hmuahhmuah kha su to la, a ngah lo. Tuah kan rem aw ding nan timi tla hi cumi an sawh hmaisak lo ahcun rem awk thei lo ko. Kan Lai upa pawl, CNF upa pawl tla kha tu hi a sawh nan tum kur ko roi kha nan tuah ro kha. Cumi an rem hmaisak lo le nan rem kha le laka si maw? Nan rem awk nan tuah mi an lo bum men si ko. Communist vekin mi bum an hmang tuk kha, voi khat in bum zo kan nan nek nek zo kha. Curuangah CNF pawl kha nan rin lo ding. Nanmah te ti ṭhup ṭho in neh ding in le cak ding in nan zuam a ṭul si ti kha ka run forh duh i cumi CB nan cah lawngah Zinbawng dan in CNF thaw, CNO le CC thawn feh tlang i Laitlang thu kha kan rel thei ding i cumi kha ral lai thu si. Ral feh hnu sawh ahcun luthu khu si le nan hril, kan hril ding anmah in luthu khu si le nan rel i tui CNF pawl i an feh dan cun ziang ti hman hin Laimi zohman kan duh lo ding, anmah Hakha pawl hman an duh lo ding. Cumi kha Hakha upa pawl, CNF upa pawl khal nan theih dingah ṭha ka ti i ziangahtile nainganzi cu kei khal hi kum kimi 47 lai sin, 50, 67 lai sin nainganzi ka lut thok zo i Lai tapung le Mizo tapung kom awk thu khan ka rei zet zo, nainganzi hi ka zin ciat ve zet zo ko. Curuangah himi hi ka hmuh dan vek ka rel si le Laimi kom aw lo cun CNF lawng in CC lawng ziang man ti khuasuak lo ding. Cun CB khal in tui nan policy kha kan lo pom thei, an lo pom thei dah lo ding. Kei cu CB milai support ṭha men ka si maw? Curuangah nasa zetin himi hi Laimi lungrualnak kha kan feh ṭul si, kan lungrual lo le a thei lo, Kawlram pumpi khal tu hi an form sal ding i zate lungrual i feh tlang, tlang par mi thawi in feh tlang lo sel mah Kawl pawl lawng in zianghman an ti thei lo ti cu a fiang tuk zo ruangah tuisi thok in zuam cio a si. Nan thinlung ah thlacamnak in ṭang cio a si ti kha ka lo forh duh e, lungawi. Kan lungawi tuk. Si, thu in sutsaktu Thawmte siseh, cusin in rak phisaktu khal siseh, kan lungawi ngaingai timi kha run sim duh. Tam takti information a phunphun thei hrih lomi, thei hrih lotu khal tampi kan rak um i, cumi lai ah kha zat zat in hlawm i kan lungawi zet timi kha run sim.